Hvað voru mörg áður í gegn? Og það er kannski ekki nefna mig. Ég er í lýsing. Nei, ok, gott. Ég kann ekki að dæma, sko. Það er einhver einsteinn, sko. Svo er það bara að gera einhverja veitur, sko. Nei, ég skilur ekki bara bíla og tala með það. Já. Og þú bara, þú veist, ég er mikið betri flaut, sko. Já, ef ég er flauta, ég er ekkert að flauta hálka. Jó, það er ekkert að flautaði hálf og segir þú svo hvað er. Já. Flauta, aukari, aukaspila. Þú flauta og segir þú bara, þetta afturhending á, fjölnir á. Þannig að það sé Hvaða lið er þetta? Hvaða lið er þetta? Þetta er KFM. Það er þetta lítið veginn tilbæðið. Ég spyr. Býtu, Oddi, hvernig er hver byrja um boltan? Ég er bara stjærn að stilla. Já, þarna vonandi heyra allir í mér. Klukkan rétt rúmlega sem þýðir það að við erum 1 mínútu eftir áætlun. Það eru einhverju vellir það sem dómarar eru bara að skila sér. Vekjarklukkan hefur eitthvað klikkað sumum, en allt í góðu. Ef þjálfarar getur bara að byrja þá velli þar sem engin dómar er mættur, væri það bara 1000 takkir frá okkur. En hins vegar ætlum við að byrja að leika. Öll lið tilbúin. 3, 2, 1 og byrja!
Ísbjörn Snæþór, við erum að muna, við verðum ekki með bolta, við verðum að bakka. Ok, allir að hættina. Jæja, eru næstu lið klár í bardagann? Og við teljum niður 3, 2, 1 og byrja! Flottir strákar, Úlfur geggjaður! Harfa boltann, Brá, óefni! Flott Anton, nú barátta! Úlfur, bara einn í! Heiðar, hvað er vörðin mín? Alltaf! Það er líka fyrir! Hei, strákar! Nú stækkum við völlin! Af, Ingvar og Snæþór! Ekki hlaupa báðir í sama manni! Já, þeir eru saman! Snæþór, þetta er þitt svæði! Halli, þetta er þitt svæði! Það er að mæta! Já, flott Snæþór, kjörðu! Þú hættum við koma á þig! Stræk! Smá, í stöðu! Hvað sjáum við fyrir framan ykkur? Snæþór, þú pressar! Frábær sending! Ingvar, þetta er þitt svæði! Og Daði! Já, flott Daði! Gerðu! Já, svona já! Sérðu Snæþór! Og hlöftu Snæþór!
það voru að koma strax í stöðun. Það fyrir að hlaupa út af. Mæta, horfa á boltan. Á móti. Móti. Komum við. Nói, haltu bara, hann nóg eftir. Elda, nú horfir upp. Og hleypa tilbaka, þú verður að hleypa tilbaka núna. Og loka á hann, loka leiðinu. Já. Haukareiga. Það er Haukar. Ástönd, ákvörðu varnarstöður. Lokaðu Eldar, lokaðu leiðinu. Hugsa þetta. Hugsa boltan. Halda áfram! Snóminn, halda áfram! Í stöður! Í vörn. Svona. Vakandi, sérðu. Strákar, miðja, bakka. Takk í miðjum, Stöfur. Sævar. Passa svo, út með Úlfjarni vörn, mástu. Tveir. Svona. Eittum við, þurfum ekki allir að mæta.
Stækka völdin, strákar! Vakandi, strákar! Stoffan! Kom á úti! Eldar! Frábær vörn! Eldar Davíð, komið! Aftur svona! Úlfur! Aftur Úlfur! Upp með þetta! Á, ákveðin Erika! Vel varið! Þú býttur á dómarnum, þarna á! Erika farið inn í! Herru, á vakandi, tökum við þetta. Ákveðin! Emur Ingi! Hauðar! Hátt, það stætt guðminni! Ákveðnir! Horf á boltan! Gott vörn svona! Herru, kom með að þakka fyrir leiknum svo. Herru, þetta var frábær leikur. Herru, ég var hrikalega ánægð með þennan leik, strákar. Ég var hrikalega ánægð með þennan leik. Já, þeir eru aðeins svektir. Það er bara stundum þegar maður tapar. Við töpuðum oft í gær. Nei, við ætlum að fara þetta. Takk fyrir tölvuleikinn! Herri, nei, strákar, enga fíflagang. Komið! vellina á gulum plastgöllum. Og byrja. Yes, everyone off Rob. Everyone off Rob. Sorry, good.
Guðjón. Þeir eru hotspyrnu. Bjarni, passi menn. Ágúst, takk hérna númer 9. Öll á honum. Spila boltanum. Stoppar inn í. Bjarni bjóð sig. Gutti. Fyrir Bjarni. Hvað Tómas? Tómas flexti. Bjarni bjóð sig. Bjarni. Fylgjast með. Tvö stúka. Ég ætla að setja sig inn. Setja sig inn á eftir smæðin. Eina bolta. Hratt! Ágúst, hratt. Já, vel gert Ágúst, áfram. Áfram. Hermann, hlaustu fram, hlaustu á bakvið á. Agna, og skottur. Agna. Hey, Agnar og Bjarni, blokk. Bjarni. Jósef, bara í stóra kassa. Aftur. Hermann, hlaustu svo hratt og getur það. Hermann, stoppa boltan. Hermann, inn í eittur inn í. Rekta niður. Rekja niður. Styrkjum. Tómas, Kári, hlaupa hratt. Aftur Tómas. Hermann, hlaupi vörn. Hermann. Aftur Hermann.
kom on. Ég æði eins og 50 svo er ég gömur. Hermann, hlaustu. Já, Hermann! Geggjað, Hermann. Ágúst, bara inn í! Hlaustu hratt, þú hlaustu svo hratt! Já, flott! Aftur Tómas! Já, Tómas! Hermann! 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 Góði. Ágúst Elí! Ágúst. Er ég vörð? Er ég vörð? Agnar í vörð. Agnar í vörð. Frammi. Grannaði á þig. Hey, Víkingar! Það er stór kassi. Stóra kassa. Hey, Tómas! Bjarki! Hlaustu fram! Svona, já! Hlaustu, hlaustu. Tók á hotni. Árið kassi. Kemur við nýtt.
Tómas og Agnar, aftan! Náðunum! Þú mátt fara maður, náðunum. Ok, Bjarni, mannstu aftur, Agnar, lengra. Já, Tómas, lengra. Tómas. Já, það er engin í þér, Guðjón, mannstu. Það er engin í þér. Já, Kári og... Ja. Jæja, við finnum stöðnum að vera tilbúin og við ætlum að hafa leika 3, 2, 1 og byrja!
3, 2, 1 og leik lokið. Ég lifi fyrir 270, 365 og þetta fyrir heimabæinn minn. Ég lifi fyrir 270, 365 og þetta fyrir heimabæinn minn. Já, velkomin til Mosfellsbæjar. Hérna ólst ég upp, alla daga sláðast bak við splælan. Flakka milli staða til að gera og græja. Ég tók ekki hlýja, gerði garðinn frægan. Hún sem á stjórnum bíl, snáðar muni snáðast. Mætti mamma rauðu ljós og vissi myndi brjálast. Pizzabær, eru menn að skrifa söguna og tökum upp til þín að brauðinu með í gröfina. Bæri, þar sem allir eiga titil. Sjárátt á Bjössa séri og svo Sigga Dikki. Töngum upp í byggðir og frá krika nýr í Kvoss. Þetta fyrir stemningsfólk eins og Hilmar Gunnarsson. Eigum heima í bestu, þið eru gestir, ég er fógetinn. Flotti byggar
og byrja. Aldo, gott að þið tala um mig. Vinnur inni hjá markinu. Eftir mann. Ekki aftur á sama stað. Birgir var aftur, Max var fram. Leo, verður ég. Brynjólfur, getur þú fengið sendingu? Næsti! Brynjólfur!
Kassi, Leo upp! Leo, renna! Kemur! Mia! Maron, vel varið! Brynjólfur, taktu! Tómi, gerðu ég bústan. Halldór, byrja! Kristín, verkaði framar, þá! Það er að setja! Bottin til! Nei, gott Ía, gott! Ía, kom tillbaka! Ía, tillbaka! Kommer! Alltså, här är Ía! Leo! Tómi! Leo! Ía, bökkum, Ía, bökkum! Gabriel, give it close! Brynjólfur, tillbaka! Brynjólfur, kör den! Ía! Gabriel och Leo! Gabriel och Leo! Ta det fram! Ía, av fram! Birgit! Amma, kora bolta! Ía, stärka möte! Markmaður! Hei! Ía! Stormur upp! Halldór! Ía, bökkum! Vinni!
boltinn hana, Leo. Leo, nær boltanum. Strákar, það var einhver um vörð.
Og við erum að bakka inn með glæminn klukkutíma að háka til næstöðu. Við erum að fara að tala um 3, 2, 1 og við byrjum!
Artur! Skotið bara náttúrulega í miðjunni. Ok? Farðu fram, lyftu fram. Og eftir hinum mig, Kolbeinn, farðu yfir. Markus hér! Yes, Artur! Handum! Yes, Artur! Birgir! Hoppa!
Herðu, þá erum við að fara að hefja leik að nýjum fyrstu dómaraskipti. Þannig að þið erum að láta okkur vita ef einhvers staðar ekki skila sem dómari. Og við ætlum að telja niður. 3, 2, 1 og byrja!
ætlum að telja niður. 3, 2, 1 og byrja.
André! André!
Og 3, 2, 1 og leik lokið. Emil, takk. Fjölnir, kom á tilbúinir. Brynja, þetta er næð hérna. Þetta er að byrja hérna. Fjölnir, þetta er næð. Mitt þess að tvekja hérna. Vintar á þér. Ég er bara Svo einhverjir hafa tekið eftir að þá er luftskutning Nýja Sigurbjörn á hlakkfyrir svæðið og verður í dag á klukkutíma fresti. Hann er að deila út ísliðum frá frystihúsinu. Sigurbjörn getur gert það í Akranesi og teljum niður. 3, 2, 1, byrja! Danni klár! Yes, ákveðin ekki, ákveðin. Danni. Skemmtari. Skemmtari. Danni, frábært Danni. Í stað, annars, þeir áfram. Næsti. Þetta náðum. Danni. Kom áfram. Ari, klár, klár. Ari, Danni. Ari, Daniel, klár, Daniel. Kom fram, ná, og svo tekur þetta. Og svo, frábær hraðar. Við þurfum að skjóta. Skjóta markið og þora því. Við þurfum að fljóta inn að dekka. Brynja. Er þetta lausnaður? Inn í.
Frábært Daniel! Okej, åker áfram, komum tillbaka. Ari, spila í sig. Ari, strax. Brynja! Åker tillbaka och finna man. Var det spotter? Okej, Ari. Timmy! Kom upp! Ekki! Emmi, känna mig. Snabbt! Och så, ett av. Vill du sätta? Okej, fram, hoppning, Emil, skacka, Daniel, finna sin man! Isla, kom fram bara! Skott du! Jacka till mig! Fram! Okej, fram! Robba! Den är långt bort, han skjuter bort! Okej! Låta ner och så framåt. Lugna, Ari, så. Emil roller. Emil, hjälp. Och så. Framför Daniel. Och nu har vi vinnaren. Fram. Ari, Emil klar. Framför Daniel. Ari! Och så fram, och så! Emil, go! Yes, stanna! Ja, Emil, fram! Fram, Emil! Kom så, Isa! Okej! Fram, kör nu! Låt det Daniel! Ja.
Daniel. Ari, Eiki, Einbjörn, upp, farðu ofan, Daniel, þú farðu ofan, Daniel, upp, farðu, það kemur. Gunni, Emil. Bjóða sig, vilja fá boltan! Ari, framstæði. Emil, fínt. Ari, Brynja, klári. ok. Emil, Ísak, lengra. Rói, bóttu grípinni, afstæða, Daniel færði þig. Daniel, kom in. Ari, laat door op. Daniel. Skekker. Ekki, Tullur, framönda! Kassi, hlönd, kassi! FA þjálfarar, má ég biðja að færa ykkur aðeins lengra þangað. Þið blokkir alveg rosalega. Og leik lokið.
aftur aðeins. Höldum ótrúð áfram. Það næstu leikur og við segjum niður 3, 2, 1 og byrja! Breytt, Kristinn! Takk úti! Henni klár! Henni klár inni á markinu! Eftir! Ok, fljúum! Kristinn, breyt! Davíð, breyt! Línu mig! Ekki báðir! Já, flott! Tilbaka! Henni, hjálpa honum! Þórir, ekki allir! Davíð, já! Kristinn! Ja, flott Davíð, áfram! Kristinn, kom að! Ekki báðir, já. Kártíkur! Frosti, hérna! Davíð, hinum megin! Vinstri! Senda!
2, 1 og leiklokið. Löpur svo brjálæðingur, þú gerir allt eins og, þú veist, þú var þig. Já, tíminn líður svo sannarlega hratt. Það verður að nefnda þáttveikmark og þá finnast á það að sjóttuminn verður mættur glóðvoldir hamborgarar og kjúklingavængir verða í sjóttuminn nær Akraneshöllinni. Við finnum á það. En Sigurbjörn ætti að vera mættur á svæðið, þannig að krakkar endilega finnið hann og deila út ísmiðum fyrir ykkur. Það kom að næsta leik. 3, 2, 1 og byrja! Koma í það. Það var gert Lulu. Fyrir Kristín. Ekki ræddu. Það var gert af þér. Gert. Ná Max. Gert Kristín. Upp kantinn! Jóhann, upp kantinn! Gert Kristín, Vinn Júlu! Sævar, þú dáttistur! Það er ekki á! Já, Max, koma Max! Koma, já, vestur, Gabriel, þessi vörn. Já, koma Kristín. Gert Kristín, keira. Gert Kristín. Gabriel, bakka. Það er svo miklu. Hvað? Ánda. Ok, svo markmann. Hann er tilbúinn. Já,
Max, bíða! Kristinn, bíða! Backa! Gabriel! Backa! Næsti, Gabriel, koma! Kristín! Kristín!
Frukka! Mikael med! Johan, du kan inte göra! Jäkka, Gabriel! Kom on, Kristin! Ja. Gabriel! Åka Mikael! Micke, upp i kanten! Strånga, baka! Kom on, Mikael, ställ till!
og leiklokið. Tilbúin í næsta leik. 1, 2 og byrja! Kom maar zo,
Martin! Háa, hvað þú að gera núna? Akkurat! Magni, það var að stekka! Tími, stekka! Tími, þetta var maðurinn þín, þetta var besta betur! Magni, frá markinu! Og aftur! Magni! Ok. Magni!
akkurat, það var að detta. Í bolten, Káar. Gott, Maggi. Tilbaka.
Þetta alveg fagmannlega gert hjá okkur. Ég var að horfa á þetta í gær. Virkilega gert. FH þjálfara. FH þjálfara. Þetta er aðeins fyrir svo margir. Og Ríka. Og Ríki gerði. Það er Kári. Tilbúinir, komum í stöður. Jörgundur, þú ert frammi. Flottur. Aðvantalega Jörgundur, eftir. Flottur. Gull. Vel varinn Kári. Frábært Kári. Gert Ríki. Halldór, hægra megin. Vel gert. Ríki. Ríki. Út í vörn. Út í vörn. Aftur yfir stafnir, aftur í hann. Snæbjörgur. Komdu. Alltaf sjálfur. Alltaf. Vinnan! Alltaf blinkar! Elias! Áfram blinkar, áfram! Tilbúinir! Ríki! Aftur það! Grímur! Lottaður, aftur! Vel gert! Á í að Þóri!
Daniel! Ían! Ekki horfa, mætum! Mætum honum! Allt í lagi áfram líkar! Rikki út í vörn. Robby. Kom áfram. Halldór, notaði brittuna, fara aftar. Aftar. Hendur. Bjóðum okkur. Áfram, spila. Robby, út vinstra megin. Rikki, passa hann. Ían! Og Daniel, aftur! Læsileg! Og flikkan! Daniel! Ok, klass í dróka! Ríkard út í vörn! Verður að vera í vörn, Rikki! Förum inn í! Elias! Spilum! Já, þetta, fara í hann, pressa! Spilum! Mót Elias! Aftur! Vinur hann! Ekki stoppa! Upp! En Harry Kári! Hodspila! Tilbúinir, krakkar! Tilbúinir að dekka! Dekka mig! Tilbúin, Kári, tilbúin! Jæja, Tímrandór! Ja. Det går fint. Ja, Spila, Kári! Áfram! Aftur í að stöðunni, vinnum hann! Alltaf í jörunum! Frábært! Átta! Aftur í jörunum! Læsileg! Breyfling á! Sjá Þórir! Spila Þórir, Jörundur! Jörundur spila! Vörn! Vel varinn, Kári! Komdu tilbaka! Flottur, vel kært! Dekka, Þórir! Dekka inn í! Ekki 2-0. Tilbúinir! Á Þórir, hinga boltan! Og upp! Aftur! Boltan Og Rikki, ring! Allt í lagi! F.A. Kom inn á, Daniel! Tilbúinir! Einbeittur og leiknum, Snæbjartur!
Tilbúinn. Riki, út í vörn! Kottu hingað, þú verður að vera hér! Riki, kottu! Halldór, hérna. Robby, bjóða sig hérna, Robby! Robert! Rob! Spila, fara sjálfur! Það er matur sjálfur! Áfram í grimmum! Komum tilbaka! Tilbúinir! Ásta, Ían! Stóri vörn! Vel Harry Stóri! Ásta, Stóri, lögma! Handa já! Aftur! Dagur, komdu! Vörn! Tilbúinir! Mættu Kári! Handa já! Og spilum! Og spila! Aftur! Nú dekkinni! Aftur! Aftur Daniel! Spila, byrjum! Áfram til okkar! Áfram! Sjö Daniel! Handa Jörgundur! Ásta Daniel! Aftur Jörn! Nei! Mættu! Vel var! Kemur! Áfram Lindar! Áfram Lindar! Riki! Áfram, strákar! Óska öllum þátttakendum hamingju með frábæran dag hér á vellinum. Stóðu ykkur virkilega vel. Nú eru flestir á leiðinni á hádegismat og það er gott að borða vel og það er venjafisk og bankur í kvöldöfunum. Eftirminni dags. Hundar eru bannaðir á mótsvæðinu. Forvitin að vinna það í mót
Tómas! Tómas! Bandi! Ekki segja svona, það eru krakkar. Það er ekki fallegt að segja svona. Góðan daginn aftur, kæru mótsgestir og keppendur. Nú förum við að hefja leika að nýju og við teljum saman 3, 2, 1 og byrja! Lukas! Áfram!
William, sterkur! Bra! Gert, Lukas! Bra, framöver! Aftur! Okej, bakar, Hilmar! Bra, Hilmar! Aftur, sterkur! Okej, blickar, dreifa sér! Ja, spila bara, til liðana! Bara einfalt! Bra! Gert, William! Aftur! Spilum! Bra! Aftur, Tulli! Það er ekki við spila. Alveg. Bra, strákar, bökkum í vörð! Aftur, Siggi, aftur! Já, aftur næ. Ok. Bra, William! Sterkur! Bra, Hilmar, og skoti! Frábært leikar! Strækrétt markleikar! Áfram! Nei, vekkjart leikar, neða svona! Hún að hlaupa! Aftur! Robert! William, Finn! Bra, William! Hei Robert, vel gert! Dreflik, hún að horfa svo í kringum og það er ekki leikir verði. Aftur! Bra, Hilmar! Aftur! Finnum lausa menn! William, finnum manni hérna! William! Bara einn að mæta, aftur! Finnum William! Ok, Dreflik, dreifum til hálf! Hilmar lausa það! Bra! Aftur! Ómar, spila! Þetta er góð, Finnir! Hoppa Lukas, aftur! William! Siggi, sér mannin hérna! Bra, Siggi, aftur! Ok, aftur lagi! Aftur! Aftur Breiðablik, aftur! Aftur lagi William, aftur lagi! Geir inn og spila! Inn og mann! Lukas, aftur! Horfum í kringum okkur, Björgar!
bara í það, leik Aron, það opinn! Já, alla leið, Gulli! Flott, Siggi! Aftur Hilmar! Gullu! Og spila! Flott, Julian! Frábært, Lukas! Ok, Breiðablik, stöðu! Bakka! Hvað er hann að gera það? Hilmar, mannur hérna! Já, hreyfum okkur Breiðablik! Getum við fengið hann? Flott, Hilmar! Frábært, Lukas og Hilmar! Þetta bara upp til það! Hilmar! Birgir! Frábært, Hilmar! Aftur leið! Og varu, William! Flott! Það er drifum úr okkur! Á stað! Flott, Hilmar! Flott, Lukas! Flott, strákar! Hey, kom í stöðu! Stiltu þig! Aron, vöndum okkur! Aron, fókus! Aftur! Ok, stokkum í vörð, Lukas! Stokkum í vörð! Aron, William! Aftur, næsti! Já, spilum! Næsti, mæta! Lukas, næsti! Flott! Frábær, Lukas! Lokum út af! Nei, strákar, hreyfum okkur! Fáum boltan! Alltaf læg, virðum hann aftur! Flott, Julian! Aftur, Lukas! Aftur! Siggi, sjöða! Geggjusending! Aftur góði, Gunnur! Ásgeir! Sorry, næ! Næ, hól! Flott, Julian! Bergsson! Aftur! Já! Vel gert, Lukas! Og spila honum! Já, Aron! Flottur, Hilmar! Hei, Hilmar! Þetta er flottur! Lukas, farðu inn í! Come on, þú getur það! Frábær sending! Þór, höndum áfram! Frábært, Blikar! Hey, strákar, Júlia, miðja, komdu bara í vörn. Hey, bakka! Spilin saman, Ásgeir! Yes, Halli! Frábært!
Siggi, tilbúin! Já, það gert líka, flottur! Allt í góður, bokka! Flott sending, Lukas! 3, 2, 1 og leikloking.
Gott að leggja rétt. Ok. Og pressa. Full á þessu. Já, fínt. Anton lofa. Já, Lingvar, næst. Nei, allt er góð. Tala við sendingu. Flott, Emil. Já, flott. Andri, varum það. Skjóta. Bjóði. Flott. Allt í góði. Sárum. Gæst Baldur. Flott. Gert Arnór, stattur. Það er svo Marja. Ok, ekki, það er Marja vinstri. Standi lágt, þetta er Anton. Anton. Allt í góði, ekki fyrir hann. Nú er þetta Svímar. Og Baldur. Frábær Baldur. Takkamenn! Baldur! Hey, Emil! Hérna! Vel gert Selfoss! Hey! Vel gert Selfoss, flottir! Aron Daði, komdu upp! Emil! Aron! Það er að sína þig, Aron! Já, góð til raun! Vel gert, Sölvi! Yes! Mjög flott, Andri, vel gert! Stækka! Vel gert! Andri, þú ert frammi! Hei, flott! Mjög flott spil! Baldur, fara ofar! Ofar, Baldur! Ofar! Aðeins ofar! Svona! Sjálfur! Það er ekki niður! Standi lágt! Skjóti! Helgar ofur! Ná spila bjósi! Já! Leifir sig slæði! Arnór, þú dóma! Aron, má þróttan! Vel gert, Andri! Hei, mjög gott! Vel gert! Já, flott! Góð pressa, Selfoss!
Arna Arnór. Vel spilað Selfoss. Aftan. Vel gert Selfoss. Harry Andri, þú átt að vera. Hey Selfoss, mjög vel spilað. Svo áttur að vera. Já, flott. Já, vel gert. Hey, Emil, Aron, geggja skot. Arnór, legg inn á. Verður rólegur. Baldi, Ían. Yes, geggju sending. Vel gert, Sölvi. Ok, Klassi. Æ, getur spila á heima. Pétur, kalla hann. Já, alltaf. Flottur í mark. Flottur á einu. Já, skjóta! Vel var Sigurður. Já, Aron, róla. Þetta er skotið. Heyrðu. Hausi, kom on! Arnór, byrju! Baldi! Já, fínt! Allt góður! Húsa! Geggja kastin og Sölvi. Geggja til! Flottar og vel gert. Já, nú bara verjið þessu, róleg. Þetta er laus maður, lítið í kringum okkur. Það er laus maður. Lítið ekki með dekka neitt núna. Aldra. Hey, flott í Sölvi. Yes. Anton, kom ut! Emil, hey, Aron Selfoss, Aron! Andri, góða vel! Gert Sölvi! Strákar, enni vinni hann! Beint fram með hann, ok? Halduna, allir við mann! Áfram! Tíma, passa að hala. Arnarsson, setja hann inn í. Vel gert, Andri! Þeim var grimmur! Yes, Andri! Börn! Það er lagt hann á. Já, pásu! Skjúti!
vinna, nei, þið sko búin að vinna 4 og tapa 2. Það er bara að gera það. Focus här, driva till! Nu går vi att vänta. Ja, vänta Viktor! Ja, Viktor, vänta! Ja, vänta! 1, 2 och börja! Viktor, Lucia, hjälpa! Du tackar boll till du skårar. Väldigt hem mot fram!
líka! Bróðir, rækileg! Strókar, bóku! Fylgir, 0-0, áfram! Bíla, Pusti miðinni, Pusti, taka Edlu! Pusti miðinni, strax! Maður baka, Mikael! Tetti! Benjamin inni! Vegur, Viktor, Vegur! Viktor, Vegur! Viktor! Benja, baka maður! Benja! Fría, Viktor! Fría! Baka, Óli, kemur að hjálpa! Viktor! Mikael! Maður! Tetti! Já! Meira! Ekki hættu! Áfram! Fría! Viktor, snúa! Fría! Joel, Viktor, Vegur! Joel! Herkileg! Alla! Viktor! Mjög vel gert, svona, höldum áfram! Ábúttu! Ætti leik, come on! Fíla! Strókar, bolti niðri í Alda! Bolti niðri í Alda! Niðri! Bolti niðri! Já! Höfða mótið tveir! Þetta þú! Allt er góð, Ólaug, reynum að senda í aftan þegar við getum. Allt er góð. Allt er góð, Jóhann, kemur, Jóhann! Ókjæði, vel gert! Tilbúið svo aftur hérna! Viktor! Oh my God! Better Benjamin! Sterkur! Áfram! Viktor, alta fram lína! Puti, þú Mikael, nei! Ekki! Viktor, taka maður! Mikael, taka maður! Seint
Úti! Inn í dag! Já! Já! Stíga, Viktor! Georg, maður! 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 Úti taka maður! Mikael taka maður! Úti taka maður! Viktor! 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 Hej! Úti! Hej! Úti! Úti! Móti! Benjamin taka maður! Mikael taka maður! Já, vel gert, Bússi styrkur! Stíga allir! Stíga allir! Já, Viktor! Ólöf, bolten! Vel gert, Viktor! Benjamin! Hej! Där, Bússi! Siggi! Ólöf, inn í tegin, nei! Hei, tilbúin! Stiga, Viktor! Benjamin, stiga! Nej, bara bort. Ja,
Árni, hann dómari í það tíma. Það búið. Strókar, frábær. Oh my god, þú er að hlaupa, senda, líka hlaupa. Viltu taka svo hér frekar? Þetta er fálega. Þetta er frábær. Mikael Berg, oh my god, vel gert. Nærunum. Frábært Jonni. Jonni tilbaka, Jonni. Jonni tilbaka. Bra þér, Hjálmari. Höldum áfram! Þetta er Flóki! Baddi, kemur bara til mynda. Ég veit, ég veit það, hvað? Ég hef aldrei verið að horfa á leikinn. Það var hérna. Flóki, góða kraftur áfram þetta lið. Sjá yfir! Flóki yfir Gabriel, nærunum. Það er alltaf að vera gert.
Boltan niður. Flóki, komdu lengur inn upp. Tilur, komdu hérna fyrir aftan. Það er svona Jonna. Gabriel. Jonni, hreyfingu. Kári, vel gert. Æ, fyrir! Já, Kári, far þú inn í. Biggi, þú byrja. Tilbaka. Byrjar, hvað með Kísli hérna? Fyrirgefi, Víkinga, eru þið til að færa ykkur lengur út í horn? Þau eru svo mörg? Já. Allir þjálfarar. Ekki stoppa! Aðeins áfram! Sterkur! Sjáðu hinum megin, Jóni, sjáðu hinum megin. Ok, skiptum við!
Spila, spila! Nei, hann spilaði í það, frábær! Ok, tökum við! Orri, Mossi, vörð! Kjartan neða! Geiri, far þú upp! Geiri upp! Orri, neðar! Það dýðast þig núna í þig! Hóra boltan! Fram! Þóri, þú passar henni núna. Marino! Þóri, Maxi! Ía, stækka völdin! Maxi! Þóri, út! Þú með rólu þetta, lappa henni. Strákar, horfum fyrir aftan ykkur! Vísum! Hótt! Kemur, teg góður, Magni! Magni, út í vörð! Byrja nú! Alla leið, Magni! Alla leið! Ok, Ía, Tröstur, nær boltanum! Þóri, nær! Þóri! Það kemur Ía, höldum áfra! Stækka völlin! Bótti Þóri! Bakka, Magni! Bakka! Núna upp! Magni! Tröstur, komdu upp, Tröstur! Vinstra megin á sig! Nær markinu, strákar, nær markinu! Bra, Raffi, stoppa! Íringi! Þóri, nær markinu! Þetta skora! Ía, áfram! Þetta! Hvað er aftur völd, það er? Orri og Magni, komið! Orri! Ási! Magni, sjá, Stækka völlin, Þóri, lengra hingað!
Geiri, þú ert að nuti. Ævar, upp. Nær manninu. Fínt, kemur. Ekki alltaf sama stað, dreifið ykkur út. Dóri hérna. Kjafta, dreifið sér. Dóri, hann baki. Bjartur. Dóri, þarna, Dóri. Vel gert, Kynni. Ævar, komdu. Hægri vörð, Frössi. Pössu manni, Geiri, passa, Geiri. Dekka manni, ok. Frössi, passa, hann kemur inn. Æja, vinna boltan. Geiri. Yes! Frábær Ítingur! Vel gert Ívar, klárum núna! Bjartur upp! Inni! Ævar, komið Bjartur, þú var í vörð. Varður frammi. Vel varið. Það er ekki góð, hendur maður fram. Magnús, frábær Varsna. Það er gott í að hugsa svo áfram. Þetta er ekki. Já, Bjartur! Já, Magni! Átta Dóri! Aftur inn á horfa. Ekki hitt að vilja. Bjartur! Já, Magnús! Einu, kom upp! Ég stækka völdu, Dóri út! Ási upp! Frammi, það er! Ok, orðið, góða! Albert Ía, Dóri upp! Strákar! Ekki alltaf á sama stað! Hei, Bjartur, Orri! Það er tveir lausir hér! Fyrir mig. Ok, spilið saman! En 2 mínútur að hvetja á. Dóri, kom upp!
upp, Matti. Röktu bara nú aðeins upp. Stáir þeir flottir, allra. Og leik lokið. leika 9, 1, 2 og byrja! Boltinn komur út. Boltinn komur út.
Tilbúinir. Emerson, Leon. Tilbúinir að fá boltan leiknir. Danskur og maður. Danskur og fá boltan. Danskur og maður. Danskur og maður. Danskur og ennþá maður.
Einar aftur. Eins í back to back núna, 2 leiki. Hvað sér þið? 2 leiki hérna hefur. Þú? Gott með hægir á línu. Gott með hægir á línu. Það er bara ekki þjálfara sem er í stönd. Ég summa bara inn á það. Hálflega núna? Þú kennar það ekki? Nei, ég veit ekki, ég var í leik. Inn í bæinn, þú færði inn í bæinn, ekki? Nei. Hérna? Vistu ekki að slagur? 1 hérna. 1 hérna. Góð daginn. Hvernig er það? Herri, Ísar! Ísar! Kennum 1, 2 og byrja! Oliver, fram! Aftur
Ísak Ólafur, hlaupa tilbaka! Bakka, bakka, Gummi, bakka! Reynir, Grimur! Gummi Foster! Gott Foster, vel gert! Yes, Mari, kom igen! Hej! Upp, upp! Gert Foster, og eins og Íslamur.
Góð barátta. Kemur á þetta. Það er bara hættu. Hjálpa, hjálpa! Ísak, hjálpa hann. Hör, geggjað. Ísak, koma hérna. Áfram. Og Kristofur. Áfram, Ísak. Já, ekki barátta. Oliver, gott og verk með Kristofur. Áfram, Kristofur tilbúinn og spila boltann inn. Kristofur, tilbúinn. Mattias, tilbúinn. Strákar, passa hérna líka, passa hérna. Takk fyrir þig. Ísak og Mattias, komið fram. Mattias, fram. Oliver, komið upp og skora. Grunni. Fram, Ísak. Fram, Ísak. Fyrstu með á. Góð barátta. Ekki barátta, Ísak. Það er skjótt að hann bara. Jöfnur. Mattias og Ísak, kom með áfram. Kom vel gert. Kom, náðu Ísak, Ísak, kom líka. Kom frá, þú vilt gefa það. Klári. Oliver, áfram. Mattias, áfram. Kom með áfram. Ísak, Já, Byggi, fara í boltan. Og bara koma. Byggi er áfram. Og kærðu! Kom hingað, Ísak. Það er Ísak Bjarni. Komdu. Hörðu. Áfram ykkur. Takk fyrir leikinn, frámarar. Herri, frámarar. Herri, Valur, koma hingað.
Og við ætlum að hefja leika. 1, 2 og byrja! Kjörðu Björgvin, kjörðu Björgvin. Láttu reiknum það og svo senda. Já, flott Júli. Björgvin, kom til
Högni, passa á bakni. Já, fínt. Rafael, finna pláss, Rafael! Já, sterk, hann spila! Þú skipt Ingimar og Ingimar komið inn á áherslu að höfðu. Það var þú skiptið. Anna! Flottu Björgvi! Það var eitthvað á skjánum sem þetta ekki að finna út á. Rafael, ekki! Það er komið á. Það handlar hún á mikið. Sterkur Ásgeir! Áfram! Flottur Högni! Jú, bakka smá tilbúið! Næstan! Stefán!
Heyrðu, ég fór alveg hérna. Hei! Ég er með tíma. Er þú veit í máli? Getur við breytt umgjörð? Við erum ekki blindið, strákar.
Það getur vel verið. Getið þið breytt því? Hvað getið þið breytt því? Ráðundur! Ok, kemur nýja! Sæðar! Tökum miðina! Og bjóða sig út í kantinn. Æsileg sending, náðu þessu. Já, kemur. Já, við erum hérna. Byrja. Sjáðu Sævar. Já. Já, hérna. Og svo, á dag. Sævar, koma, nei. Árunnar. Vel varið, allt í fyrir. Já, vel varið hérna, Guðjón, glæsileg. Guðjón byrjar, prófa sig. Fylgir út frammi, Rúnar Dagur, bjóða sig. Vel spila, fram. Festa næst. Fylgir, vinna. Rúnar. Bjóða sig! Já, Rúnar frí! Yes, og inni! Já, og aftur! Rúnar tekur það! Bakk í vörnina! Glæsilegt hjá það! Úlfur, hana! Já, flott færing! Það er Jólið markmaður á! Spila strákar áfram! Tilbúinir! Já, halda við og spila svo! Spila tilbaka bara! Tilbúinir næst og það! Vel varið aftur! Já, tilbúinir! Yttingar!
Þú reyndar ekki niður í dag. Það er heima.
Emma Móten Björnsson, númer HMS 40, það þarf að færa bíl. Kemur Leifis er það bíl sem nokkuð vinna og endilega færa þann bíl sömuleiðis. Við erum ready að byrja aftur. 1, 2 og byrja! Bjössa! Bjössa stór! Magnús, hvað þið bakka þess? Ekki vera svona... Sölvi! Viktor, ready! Já, þú Viktor! Ástu Viktor! Veist Viktor! Magnús með, Magnús! Bakka þess! Viktor! Han är bra! Bra, Viktor, bredvid! Ja, fint! Nej, kul! Varsågod, sitt med! Ja, fint! Yes! Diego! Okej, man har det! Är det Viktorsson? Viktor, Viktor! Tiro! Hey!
Halda mann. Góður Alex. Ok, stundum upp bara. Fram á við. Kemur með hann. Svo yfir. Sættu fljótt í stíl. Kristján, fókus! Kom á, fókus! Já, við getum unnið þetta. Áfram með okkur. Góður Magnús! Jóel, komdu! Frábær! Alex, núna! Áfram! Viktor með! Viktor! Skjóttu Viktor! Strax! Flottur á Hjalti. Hjalti getur spilað. Hjalti spila. Og Arn upp. Hjalti, alla leiðir Alexander. Góður bort. Kemur. Frábær. Setjum upp, sem að brösta. Elgar strákar! Kristján, fókus! Jóel, börn! Pressa Aron! Okej, Aron! Okej, kom on! Yes, Alexander! Alexander! Kom on! Alex, go on! Alex, yfir! Alex, með yfir! Aron með eftir! Aron, gott með yfir! Þú sjálf skrifir, það var annars. Það var ekki þig. Pressa! Yes, Marki! Áfram, Marki! Hey, kemur! Flott hana! Stöðu! Sölvi, út! Pressa Raggi! Góður Alex!
Besta. Spila. Á Alex. Já. Hei, Pálsson! Pálsson! Okej, Ívar, börjum við! Go hit me! Alex er druk! Alex, snart! Ákveðin Alex! Aftur. Þetta er vel inni Alex! Bless aftur! Á markið! Hei, Stefur, flott hana! Vakandi! Pressa! Þetta er Maggi! Alex! Alex, tillbaka, come on! Kom tillbaka! Ja, fint, stilla! Take the move!
Hörðu, Breiðablik, það er kast, þú erum að duglega að hlaupa. Það er svolítið flaut. Strákar, Frosti. Við ætlum að hefja leika 9, 3, 2, 1 og byrja! Flott, Frosti! Þetta er lagi, Úlfur, þetta er lagi! Úlfur, þetta er lagi! Frosti! Kom där! Lägger här, hårt! Inni! Gott, Viktor! Tullur! Frábær Viktor! Krossblickar, áfram! Här kommer vörn! Breiðablik, upp i vörn! Aftur Viktor! Bra! Det är bra efter! Tillponer! Tillponer kom inn og så. Vi gerir margar fljótar skiptingar eins og þessi kast. Helgi er með þér!
Pekki, aftur! Gulli! Aftur! Alla leið! Jú, hafa bara allar hægir. Jú. Aftur Mía, Fredrik, bakka, aftur. Aftur now. Look. Arrivare Alba. Look Alba. Fredrik, stay over good. Aftur. Los Victor! Sterkjer! Los Ulver! Attele! Kjemmer! Kjell på river! Backa! Bokkenbrablet! Bokkenbrablet! Løypa over! Flott! Og spotta Mikkel! Aftur! Áfram! Flott Albert! Alla leið! Áfram! Nei, flott! Hopp með Björk! Hopp! Líkar! Inni! Líkar hana! Aftur! Flott, Victor! Hey, Victor, sterkere!
Þið eruð algjörar hetjur í rigningunni. Ég mæli auðvitað með því að fólk kíki í Akranesshöllina, ná sér í smá hlýju á milli leikja. Og það er mjög stutt eftir þessum leikdegi hjá okkur. Fólk komið í glæsilega pollagalla. Ég er hrikalega hrifinn af þessum appelsínugula hérna á miðjusvæðinu. Yes! Virkilega vel gert, gaman að sjá. Við ætlum að hefja leika 9, 3, 2, 1 og byrja!
3, 2, 1 og sigur. Kæru mótsgestir, tekin hefur verið sú faglega ákvörðun að slíta mótsdegi að svo stöddu. Ef þjálfarar og lið vilja spila leikina sem tilbúnir með gjarnan gera svo, en önnur lið mega fara upp í skóla og klæða sig í hlý og góð föt. Þannig að það þarf ekki að klára að spila leikina. Þannig að degi 2 er hér með slitið vegna veðurs.
margir krakkar okkur kaldur og blautir og þá er bara að klára síðustu mínúturnar af þeim sem eru byrjaðir. Aðrir mega bara fara að koma sér í hlýjuna. Við þökkum kærlega fyrir daginn í dag. Þið stóðu ykkur eins og hetjur að standa þetta í rigningunni. En nú er bara komið tími til þess að fara í flýföt áður en maður verður lasinn. Þannig ég hvet ykkur eindregið til þess að drífa ykkur upp í hús eins fljótt og auðið er og fá okkur kakóbolla eða eitthvað annað.